Ya, nanti kau kaca. Oh ya, pengenalan English Miss. Good evening, Miss Claude and all my other friends. Today I am going to present my final action research, and my title is Improving Students' Mastery of Multiplication Through Daily Drill Practice Among Year 4 Pupils. Before I forgot, my name is Rachel Alendra Flores Anam Edmund. Bagi pengenalan, latar belakang kajian saya, kajian ini dijalankan di kelas tahun 4 teratai yang melibatkan 25 orang murid. Faktor mengapa saya menggunakan kelas tahun 4 teratai adalah disebabkan saya hanya mengajar kelas tahun 4 teratai bagi tahun 4, yaitu sebanyak 25 orang dalam subjek matematik. Dan yang saya dapati, murid kurang aktif semasa saya menjalankan sesi penilaian sifil, dan mereka masih lemah dalam menguasai fakta asas pendarapan. Walaupun dalam sifil 2 masih ada yang tidak tahu 2 darab 2, tiba-tiba jawab 3, dan mereka masih mencoba. Dan di sini adalah persoalan kajian saya. Bagaimanakah amalan daily drill practice, yaitu amalan latihan to be, dapat meningkatkan penguasaan kemahiran sifil dalam kalangan murid sekolah rendah, yaitu tahap 2 dalam kelas tahun 4 teratai dalam subjek matematik. Di sini pernyataan masalah saya. Isu yang saya telah kenal pasti adalah semasa saya mengajar matematik, murid kurang menguasai sifil, dan murid juga kurang aktif semasa sesi soal jawab matematik. Murid juga lambat memberi jawaban apabila ditanya sifil secara lisan atau spontan. Buktinya apabila saya mengajarkan topik tentang pecahan maupun peratusan, di situ melibatkan pendarapan. Jadi sukar untuk saya jika murid belum menguasai sifil. Contoh sifil 2, kita mau tukarkan 2/5 kepada peratusan. Di situ mereka tidak menguasai sifil. Jadi di sini saya dapat itu merupakan salah satu masalah yang saya akan kaji dalam kajian saya. Kesan bagi pernyataan masalah ini, murid suka menyelesaikan soalan pendarapan dengan cepat dan tepat. Murid juga menghadapi kesukaran dalam topik matematik lain seperti bahagi dan pecahan. Coba kita pikirkan, kalau pendarapan yang ringkas juga murid tidak dapat kuasai, bagaimana mereka hendak menguasai topik matematik yang lebih sukar, seperti algoritma misalnya, ataupun peratusan, penukaran kepada pecahan. Itu sangat menyukarkan pelajar, dan ini akan menjadikan kemahiran asas matematik mereka melemah. Dan mereka juga akan kurang yakin dan kurang aktif dalam pembelajaran matematik. Karena apa? Setiap kali dalam kelas matematik, jika ditanya soalan atau disoal, pasti akan menjawab dengan salah, dan situ akan menyebabkan mereka kurang yakin dan tidak bergiat aktif dalam pembelajaran antara guru. Dan ini adalah sorotan literatur saya. Asas teori yang saya telah terapkan ialah teori behaviorism oleh Skinner 1953. Di sini teori behaviorism menekankan bahawa pembelajaran berlaku melalui rangsangan, tindak balas, dan pengukuhan. Rangsangan yang saya telah berikan adalah seperti latih to be pendarapan, dan mereka akan memberi tindak balas dengan menjawab soalan yang saya kemukakan, dan di situ akan berlakunya pengukuhan, dan juga murid akan dapat meningkatkan prestasi mereka. Latihan yang berulang dan konsisten dapat membantu mengukuhkan pembelajaran murid. Disitulah penerapan amalan daily drill practice itu. Pengukuhan positif seperti pujian dan galakan. Setiap kali pelajar mempunyai peningkatan atau mereka menjawab dengan betul, saya akan memberikan galakan dan juga motivasi. Untuk pelajar yang salah menjawab, saya juga akan memberikan seperti galakan dan coba lagi. Dan ini akan secara tidak langsung akan lebih meningkatkan penglibatan murid lagi, karena mereka akan lebih semangat untuk belajar. Dan seterusnya, teori yang saya telah terapkan adalah yang saya telah gunakan dalam kajian ini, teori pembelajaran Thorndike.
Law of Exercise 1932. Pembelajaran berlaku melalui bab kata Thorndike, pembelajaran berlaku melalui latihan berulangan, repetitions. Semakin kerap sesuatu kemahiran dilatih, semakin kuat penguasaan murid atau ingatan murid terhadap sesuatu topik itu atau kemahiran. Dan melalui kajian lepas saya, latihan berulang membantu yang saya dapati dari Rosenshine 2012, latihan berulang membantu meningkatkan kelancaran dan ketepatan murid. Sebab itulah mengapa saya menggunakan konsep amalan daily drill practice ini. Dan penguasaan fakta asas penerapan penting untuk topik matematik yang lebih tinggi. Jika pada penguasaan fakta seperti tambah atau tolak, bahagi dan darab gagal dikuasai murid, mereka tidak akan dapat meneruskan topik matematik ke peringkat yang lebih tinggi. Sebab itu, mengapa penguasaan fakta asas sangat penting. Dan seterusnya, aktiviti latih tubi juga dapat meningkatkan keingatan dan keyakinan murid dalam matematik jika prestasi mereka meningkat. Dan sini adalah intervensi yang saya buat. Aktiviti daily drill practice, aktiviti latih tubi harian. Antara intervensi yang saya lakukan, mungkin dalam setiap kelas saya akan menyuruh murid untuk menyebut sifir 2 hingga 7 secara lisan setiap hari. Dan di sini kenapa saya tekankan hanya sifir 2 hingga 7 saja? Melalui penilaian saya, lebih senang kalau kita fokuskan dulu sifir 2 hingga 7, yaitu fokus yang kecil supaya fokus itu lebih terarah dan pembelajaran akan berlangsung secara efektif. Dan saya juga akan menyoal murid sifir secara bergilir kepada murid, di mana saya akan menggunakan selain waktu mengajar, saya juga akan menggunakan seperti waktu kelas ganti di semasa saya perlu menjaga kelas. Saya akan menggunakan masa yang terluang untuk menjalankan intervensi saya. Pada hari sukan juga saya dapat menjalankan intervensi kerana tiada pembelajaran PDP, jadi di situ saya mengambil peluang untuk menjalankan intervensi. Dan murid menjawab soalan sifir secara individu yang dipilih rawak. Satu persatu saya akan pilih secara rawak. Contoh, coba beri sifir 3, mereka akan baca dan baca, dan saya akan sembanglah sejauh mana peningkatan sebelum dan selepas. Dan saya selaku guru akan sembang jawapan ataupun jawapan lisan mereka, dan saya akan berikan penguasaan. Contoh, pada minggu ini belum kuasai sifir 2, tapi minggu depannya tuh tiba-tiba sudah kuasai. Maksudnya ini, kamu suruh dia hafal sifir. Iya, yang secara harian gitu. Hafalan ya. That means kan, bila ada masa, kamu macam yang cakap tadi, kalau ada masa yang kamu boleh, maksudnya kalau macam ada kelas yang dia tidak guna, ada yang tidak kelas kan? Setiap kelas macam saya akan ambil 10 hingga 15 menit sebelum pembelajaran saya. Saya akan terapkan dulu. Sebelum? Iya. Sebelum kelas kau? Selainnya ada kelas saya yang tu waktu PJ, jadi guru PJ itu dia tahu saya ada menjalankan kajian, dia kata, gunalah masa itu. Dan pada masa sukan, kebanyakan RPH saya tidak menjalankan sesi pembelajaran semasa sukan. Jadi selalunya saya akan minta untuk masuk kelas yang teratai untuk buat intervention. Dan metodologi kajian saya, kajian ini menggunakan kajian tindakan action research, dan kajian ini dijalankan untuk meningkatkan penguasaan sifir murid melalui intervensi daily drill practice. Dan kajian ini pada mulanya saya akan membuat rancangan apa plan saya dalam intervensi ini, aktiviti yang saya boleh rancangkan. Selepas itu saya laksanakan. Selepas saya laksanakan, saya juga akan membuat pemerhatian secara terbuka begitulah di mana-mana saja. Kadang-kadang murid-murid akan berusaha untuk menjalankan intervensi, mereka sendiri
akan datang di tempat saya pada waktu rehat untuk melihat sejauh mana pencapaian mereka. Lalu di situ saya akan membuat refleksi sebelum dan selepas begitu pada minggu terakhir. Ini saya punya catatan rancangan. Dan dua peserta dan tahap penguasaan murid kelas 4 teratai adalah sederhana dan rendah. Ada yang mendapat tahap penguasaan yang tinggi. Dan kaedah kajian saya adalah ujian pra, pretest. Pada awalnya saya akan membuat penilaian awal penguasaan sivil secara lisan. Saya akan uji mereka, ambil satu-satu. Saya catat contoh pelajar ini hanya hafal sifir 2 dan 4 saja setiap mereka. Dan ujian pos yaitu post test, penilaian selepas intervensi. Saya akan membuat perbandingan begitu. Ujian pra dan pos. Dan ketiga, pemerhatian guru. Saya juga menggunakan checklist untuk merekrut penguasaan sifir murid. Sejauh mana peningkatan mereka begitu. Rekrut latihan harian. Saya akan mencatat prestasi murid semasa aktiviti daily drill practice. Sebagai contoh, Daim hari ini berjaya menghafal sifir 3. Itulah catatan prestasi. Dan kelima, saya telah membuat tembul bersama guru. Saya bertanyakan apakah perkara ini normal ataupun memang telah berlaku. Kata guru tuh memang dari dulu lagi penguasaan murid tahun 4 memang atau lemah di dalam bagian sivil. Jadi bila guru itu mengajar agak susah bagi mereka untuk mengajar topik yang seterusnya sebab ada pelajar lagi yang belum tahu tentang sivil dan pendaratan. Bila penguasaan asas pun lemah, guru itu cakap berkata yang memang sukar untuk mengajar topik yang seterusnya. Ini adalah garis masa kajian saya. Pada minggu pertama saya menjalankan ujian pra pretest untuk mengenal pasti tahap penguasaan sivil murid. Setelah saya selesaikan minggu pertama, saya masuk ke minggu kedua untuk melakukan pelaksanaan daily drill practice sivil 2 dan 3 dulu. Gitu. Dan masuk minggu ketiga pelaksanaan daily drill practice bagi sifir 4 dan 5. Minggu keempat, sifir 6 dan 7. Minggu kelima, pengukuhan dalam P2B sifir 2 hingga 7. Ulang balik, dari 2 hingga 7, sejauh mana setiap prestasi murid itu. Dan bagi minggu terakhir, ujian post test, saya akan membuat analisis data dan rumuskan untuk apa yang saya dapat daripada di sepanjang tempoh kajian saya. Ini adalah dapatan kajian saya sebelum semasa pretest. Pelajar yang menghafal sifir 2 hanya 18 orang dari 25 orang dan peningkatan hanya 7 orang selepas yang 5 minggu begitu. Dan sifir 3 ada 14 orang saja dari 25 orang yang menghafalnya. Dan selepas melakukan daily drill practice, sebanyak 20 orang yang telah menghafal sifir 3. Sifir 4 hanya 10 orang pada awalnya, pada pretest. Dan setelah menjalankan P2B, telah meningkat sebanyak 6 orang juga, yaitu dari 40% hingga 64%. Untuk sifir 5 pula 17 orang saja pada awalnya, kemudian meningkat sebanyak 6 orang, yaitu 23 orang. Sifir 6, 8 orang saja yang hafal. Dan setelah proses kajian saya itu meningkat kepada 14 orang, yaitu sebanyak 5. Daripada 32% meningkat kepada 56%. Dan sifir 7 penguasaan agak lemah, hanya 4 orang dari 25 orang dalam kelas. Setelah menjalankan daily drill practice itu, latihan to be secara berhari-hari dan berulang,
meningkat kepada hanya 4 orang saja. Setiap ini ada peningkatan walaupun sedikit, tapi proses ataupun kajian saya menunjukkan mereka semakin baik dalam penguasaan asas penerapan. Nah, di sini ini adalah teknik di mana murid menghafal. Ini adalah merupakan pelajar yang tidak menghafal sifil 2, yang langsung tidak ada penguasaan untuk sifil 2. Jadi di sini dia menggunakan teknik tambah, yaitu contoh 2 darab 1 adalah 2. Jadi dia 2 itu ditambah dengan 2 lagi, 4 tambah 2, 6 tambah lagi 2, begitu. Ini adalah permulaan. Bila dia selalu buat begini, secara otomatis dia tidak perlu sudah dan dia sudah menghafal. Dan ini adalah di dalam kertas ini menunjukkan seperti contoh 6 darab 7, apa-apa saja soalan. Saya ada pegang kertas dan mereka akan ambil secara rawa, dan apa yang mereka pegang tuh mereka perlu jawab secara rawa, mana-mana yang terpilih. Dan saya dapat ada pelajar yang dapat menjawab soalan itu. Seperti ini adalah 6 darab 7, dan ini adalah antara pelajar yang dapat menjawab pada akhir minggu ke-6. Untuk saya menilai dia punya penguasaan. Ini adalah teknik di mana jika pelajar itu tidak tahu 2 darab 4, mereka boleh melukis 4 dalam 2 kelompok. Macam bulatan pertama 4, bulatan kedua 4 lagi. Jadi mereka akan kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini pada intervensi yang sebelum saya laksanakan daily group practice. Saya ajar mereka sebelum mereka menghafal. Agak lambat, tetapi setelah mereka lakukan ini dalam latihan mereka, semakin ada peningkatan lah, tidak perlu lagi ikut kaedah begini. Kadang-kadang ada pelajar yang tengok kotak sipil, jadi pembelajaran saya dalam kelas sangat lambat. Dan ini adalah sesi soal jawab. Di sini kita dapat lihat rata-rata semua pelajar mengangkat tangan untuk menjawab soalan. Maksudnya di sini hampir kesemuanya mencapai penguasaan sipil pada akhir intervensi. Ada 1 orang yang tidak angkat tangan. Perbincangan saya yang saya ingin perkatakan, adakah intervensi ini berkesan untuk meningkatkan penguasaan sipil murid, meningkatkan keyakinan murid menjawab soalan sipil, menggalakkan penglibatan aktif dalam aktiviti pembelajaran, membantu murid mengingat fakta asas darat dengan lebih baik, dan meningkatkan ketepatan dan kelancaran menjawab sipil secara lisan. Melalui intervensi yang saya telah buat, penguasaan sipil murid semakin meningkat. Mereka juga semakin yakin di dalam kelas. Kenapa? Kalau betul pun saya beri galakan, kalau salah pun saya suruh mereka coba lagi. Jadi mereka semangat dengan intervensi yang saya kajiankan sebagai guru praktikal di sana, dan pelibatan mereka sangat aktif sebab mereka berani untuk coba lagi walaupun salah, dan membantu murid mengingat fakta asas darat. Dan mereka juga dapat meningkatkan ketepatan. Bila semakin lancar menjawab untuk topik yang seterusnya pun seperti peratusan, bacaan pun macam saya tengok ada peningkatan juga sebab mereka agak lemah dalam topik. Kesimpulannya, bilangan murid yang menguasai sipil meningkat selepas intervensi. Terdapat peningkatan dalam keputusan ujian post-test berbanding ujian pra. Maksudnya ada peningkatan sebelum dan selepas itu. Murid lebih yakin menjawab soalan sipil secara lisan. Selepas saya punya penilaian, apabila saya memberikan mereka soalan secara spontan begitu, mereka dapat menjawab. Berbanding yang sebelum itu teragak-agak begitu dan lambat. Dan mereka juga lebih aktif dalam kelas dan memberi respon semasa aktiviti dijalankan ataupun semasa PDP pembelajaran dijalankan. Dan latihan yang konsisten membantu meningkatkan penguasaan sipil murid. Dan mereka juga lebih
seronok belajar matematik dan lebih bersemangat untuk meningkatkan penguasaan mereka dalam penerapan. Melalui amalan intervensi daily drill practice. Jadi saya percaya jika melakukan latihan secara berulang dan konsisten, prestasi murid terutamanya dalam penerapan asas ini akan lebih meningkat. Itu saja dari saya. Terima kasih.